Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иацаҳҵоит арубрика 25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы. Цәыббра 26 рзы иацҵан Аҟәа ахақәиҭтә рзы излагаз аиааиратә жәылара. Амраҭашәарахьтәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхьацара иалагеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟнытә. Дара ирылшеит 20-тәи абжьаратә школ ахыбра аҟынӡа анеира. Уи аамҭазы аӷа имчқәа еизакны 15-тәи абжьаратә школ аҿы дтәан. Аха аԥсуаа абзарбзанқәа рыла ирылахысуа ианалага ибналеит. Аԥсны атәылахьчара министрра егьырҭ архәҭақәа аихамҩа иавсны ақалақь агәахьы инаскьон. Цәыббра 26 рзы Мрагыларахьтәи афронт аҟны аибашьра ӷәӷәа цон. Ақырҭқәа изныкымкәа еиҿыркааит ажәыларақәа. Уаанӡа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа иреихсуан абзарбзанқәа рыла. Ҳаибашьцәа ахьыҟаз аҭыԥ ҩынтә иазааигәахеит, аха аԥсадгьыл ахьчаҩцәа урҭ рыԥхьацара рылшеит. Аидысларақәа раан иԥҽын ақырҭқәа ркәылҵтәы техника, иҭархан 300-к инарыцны ампыҵахалаҩцәа. Уи аҽны аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит атанк, иара убасгьы абџьари аџьаԥҳани маҷымкәа. Цәыббра 27 рзы Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы аҳҭнықалақь ахадара аныҳәатә уснагӡатәқәа жәпакы еиҿнакаауеит. Урҭ хацыркхоит асааҭ 10 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс асааҭ 11 рзы Мҳаџьырраа рыԥшаҳәаҿы адраматә театр аҿаԥхьа иалагоит аиааира амш иазку асахьақәа рконкурс. Асааҭ 15 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы иаартхоит Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра иазку аныҳәатә уснагӡатә. Асааҭ 16 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы иаартхоит апленери Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵеи. 17 сааҭи 30 минуҭи рзы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿы иалагоит арҿиаратә уснагӡатә. Иара убраҟа 18 сааҭи 30 минуҭи рзы имҩаԥгахоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аиааира амш иазку адныҳәаларақәа рвидеосахьақәа дырбара. Убра еиҿкаахоит аныҳәатә фотоҭыхратә рҭыԥ. Ауааԥсыра ирызшахоит аныҳәатә символқәа зну агәаларшәагатә цахақәа. Убри аамҭазы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иалагоит ансамбль «Амзара» арок-концерт. Асааҭ 20 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны, аколоннада аҿаԥхьа, ахәаԥшцәа идырбахоит атеатралтә қәыргыламҭа «Ҳара ҳаруаа реиҳабы», аибашьра аветеранцәа ражәабжьқәа рмотивқәа рыла иҭыху афильм. Убасгьы инагӡахоит аибашьра иалиааз ашәақәа ркомпозициақәа. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иазку ауснагӡатәқәа хыркәшахоит 22 сааҭ рзы аныҳәатә фейерверк ала. Аиааира 25 шықәса ахыҵра амшныҳәа аламҭалаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа республикатә уаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» иалоу ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Аветеранцәа иргәаладыршәон ирыцәҭахаз аибашьцәа, аиааира абара иахьымӡаз рҩызцәа, убасгьы аибашьра ацәаҳәаҿы изыниоз ахҭысқәа. 25 шықәса амҩа ду ҳанысит ҳажәлар, рызҳаит аҿар, дунеихааны изымбац ахақәиҭра ахьыҟам. Агәра згоит, аԥхьа иргыланы аҿар ари ахақәиҭра уаҳа дунеихааны аӡәгьы изирымҭо. Аԥхьа ҳауаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп аибашьра аамышьҭахь ииз аҿар иахьа аҭаҳцәа аԥырҵо, Аԥсны аӡәыкны иаҵагылоу. Уаҳа абџьар шьҭырымхуа Анцәа иҟаҵы, аҭынчра Анцәа иҟаҵы, ауаҩдарақәа рацәоуп, аха ҳахьԥшымреи ҳхақәиҭреи ԥырхага амаӡам, ҳарҭ аԥсуаа пату ақәҵаны ԥхьаҟа агашьа ҳақәшәааит. Аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалоит раԥхьа инаргыланы иааиуа аныҳәа. Ари аиааира мш дууп. Ари аҿар, иаанхаз аветеранцәа роума, рызегь рымшуп. Ари аиааира ҳзаазгаз, иахьа ҳзыцныҟәо, рызегь абзиара рықәзааит. Иахьа инаркны ахархәарахь ирыҭоуп Гагратәи актәи афымца ихшарҭа. Иара ҿыцны еиҭашьақәыргылан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә ацхыраара иабзоураны. Ари ахҭыс далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иҳәатәуп афымца ихшарҭа аргылара ишақәхарџьыз 160 миллион мааҭ. Аибашьра ааилгеижьҭеи Гагра афымца лашарала реиқәыршәара аус аҿы ауадаҩрақәа рацәан, еиҳаракгьы аԥхын аԥсшьаҩцәа хыԥхьаӡара рацәала арахь ианаауаз. Убри азоуп 2017 шықәсазы Гагратәи актәи афымца еихшарҭа аҟаҵара аинвестициатә программа изалаҵаз. Ҩышықәса изҿыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан. Иахьа афымца еихшарҭа аусура ишалагаз арҵабыргразы ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариеи. Анаҩс Аслан Басариа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианини ирзеиҭеиҳәеит аусурақәа ианрылагоз афымца еихшарҭа амыругақәа рҭагылазаашьа азеиԥшраз, иара убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Иуҳәар ауеит амыругақәа зегьы ҿыцны иқәыргылоуп ҳәа. Шьҭарнахыс афымца еихшарҭа иааидкылан иоунажьуеит 136-10-тәи киловольт. Уи акыр еиӷьнатәуеит Гагра инхои аԥсшьарҭа ҩнқәеи рҟны афымца лашара амчхара ахаҭабзиара аиӷьтәра. Иазгәаҭатәуп афымца лашара амчхара ашьҭыҵра, мамзаргьы алаҟәра иахылаԥшуа амыруга ҷыдақәа шықәыргылоу. Гагра араион анапхгара иазгәарҭеит шьҭарнахыс фымца лашарала аиқәыршәара аус аҟны еиҵазырхо ҳәа акгьы шыҟам. Иахьа нас Гагра араион азгәырӷьара дууп афымца еихшарҭа аҟәша аартра, изыжәбо еиԥш, ирацәаны абра иԥсахуп амаругақәа, амаҭәахәқәа, иара акәша-мыкәша иԥшӡаны иҟаҵоуп. Ари аҭыԥ 1957 шықәса раахижьҭеи ара капиталтә усурақәа мҩаԥгаӡамызт, ирацәаны аиԥҟьарақәа араион, ақалақь, ауааԥсыра инхо ироуан афымца лашара аганахьла. Иахьа нахыс урҭ апроблемақәа ашьҭахьҟа иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, ушьҭа иагьаҳбоит алшарақәа иамоу, уаанӡа 25 мегаватт ыҟазар, иахьа ҩбаны иацлеит, 50 рҟынӡа инагоуп. Иара иахьа иҟоу амацара акәымкәа, иҵегьы иаднагалар ҟалоит, иҵегь афымца лашара ирацәаны ауаа рзгьы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рзы, иара егьырҭ анаплакқәа рзы, иаауа аԥсшьацәа рзы, еиҳарак ари Гагра агәҭа иалнаршоит, нас, афымцала аиқәыршәара. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Урыстәыла анапхгара, иара убас афымца лашара аусуцәа зегьы. Ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин иҳәеит Урыстәыла Аԥсны аганахьала иагаз ахыдҵақәа зегьы ианраамҭоу ишынанагӡо. Уи арҵабыргуеит Гагратәи актәи афымца еихшарҭа ахархәара ахьрыҭарагьы. Только что введённый и официально открытый в строй подстанция номер 1 Гагринского района Республики Абхазия. Хочу, во-первых, выразить благодарность руководству республики за то, что проявленными усилиями данный важный объект не только для Гагринского района, но и для всей республики введён в преддверии одного из важнейших праздников вашего народа, я имею в виду Дня Победы и Независимости в Отечественной войне народа Абхазии 1992-93 годов. Во-вторых, я, конечно, не могу не отметить ту признательность подрядчику, ГУП «Черноморэнерго» Абхазии, которая выполняла эти работы на базе финансирования, предоставленного Российской Федерацией в рамках инвестиционной программы 2017-2019 годов. Ну и, наконец, я искренне надеюсь, что данный объект принесёт пользу как жителям Гагринского района и близлежащих окрестностей, так и туристам, которые посещают вашу республику. И хочу выразить уверенность, что их количество будет расти, так же, как будет увеличиваться и благополучие всех жителей и всех граждан Республики Абхазия. Благодарю вас, иҭабуп. Аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа ицәажәараҿ иазгәеиҭеит, аинвесторцәеи аусурақәа назыгӡози ҳәоуеиқәшәалатәи русеицура алҵшәа иабзоураны Гагра ишыҟаҵоу ҳаамҭазтәи афымца еихшарҭа. Работа была проведена очень серьёзная, глобальная именно на этой подстанции. И эта подстанция даёт возможность увеличить мощность той части города, которая питается от этой подстанции. Конечно, ну, энергохозяйство, наш каждый потребитель, наверное, понимает, что для того, чтобы до него довести эту электроэнергию, да, проходит огромное количество электроустановок. Но что касается непосредственно этой подстанции, здесь вы видите современное оборудование, качественно проведённые работы, и все те отключения, которые были связаны непосредственно с подстанционным оборудованием или с невозможностью выдать дополнительную мощность, они на сегодняшний день локализованы и решены. Иҳәатәуп убасгьы ҩышықәса рыҩныҵҟала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз Гагратәи егьырҭ афымца еихшарҭақәа ҩба рҿы. Абасала, Гагра ақалақьи араиони фымца лашарала реиқәыршәара азҵаара аӡбоуп уҳәар алшоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра инамадан аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа аатит. Уи еиҿыркааит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи. Ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба зхадараҿы дыҟаз атәыла анапхгара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьреи аҭынчреи абас ахьӡуп Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал аҿы иахьа иаатыз ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи еиднакылоит 80 иреиҳаны аусумҭақәа. Ацәыргақәҵа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, дара иаадырԥшуеит аибашьра аҭоурых еиԥш, аибашьра ашьҭахьтәи аҭынч аамҭагьы. Ацәыргақәҵаҿы асахьаҭыхҩы Гари Доч иусумҭақәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы иналукааша рыцхәқәа хԥа аадырԥшуеит. Аибашьра алагара амш, нанҳәа мза 14, 1992 шықәса, Лаҭатәи атрагедиа, амацәаз иҭакыз Тҟәарчал. Аибашьра еснагь иацуп аԥсҭбареи агәырҩеи. Ишьаарҵәыраз аамҭазгьы аҟазара злаз ауаа, изларылшоз ала ҳажәлар ргәыӷрақәа здырҳәалаша асахьақәа аԥырҵон, аиашара аԥшшәқәа рыла иаадырԥшуан. Аибашьра анцозгьы ауаа ргәы шьҭырхырц ацәыргақәҵақәа еиҿыркаауан Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа аибашьра аҭоурых зырбо асахьақәа раԥҵара иаҿуп. Ахҭыс зыҟахара уаԥырҵуа аҟара, убриаҟара иубарҭоу рацәахоит рҳәоит иахьа асахьаҭыхыҩцәа. Иааинырслан шықәсы маҷла иузыҟаҵом. Уақәшәар ҟалоит, уақәымшәар ҟалоит. Уи аамҭа аҭахуп, ирсатәуп, хшыҩ хьшәашәалагьы иахьазнеитәу ыҟоуп. Ицаҳә-цаҳәуа иаразнакгьы иалымҵыр ҟалоит. Уи амасштаб зеиԥшроу еиԥш ишьҭухуа, угәамч азымхаргьы ҟалоит. Иаҿуп асахьаҭыхцәа рхаус адырулоит, даара рыгәра згоит ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьо. Аԥсны анацәа рхеидкыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба лсахьа гипс иалхны иаԥылҵахьан аскульптор Марина Ешԥҳа 23 шықәса раԥхьа. Автор еснагь илҭахын аскульптура аџьаз иалхны иҟаҵазарц. Иахьа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла Марина Ешԥҳа лыгәҭакы нарыгӡеит. Сара схатә сахьа мацара акәӡам. Ари анацәа гәырҩа иалиааз, абри аибашьра иалиааз, абра ианыԥшуеит, ижәбоит, акасышгьы, лара лҭахәыцрақәагьы, абри илҭахыз анацәа, анцәа иахьгьы аҳәара ҟаҵо, ауаа рахьгьы аҟара, уаҳа аибашьра ҟамларц, абри агәырҩа ара ианыԥшуеит, иашаҵәҟьаны. Са сзы ари ҳамҭа дууп. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, хаҭа-хаҭала аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа дрыхәаԥшит. Ацәыргақәҵа шьақәгылоуп аҿыханҵа, аграфика, аҩычара, ахархәаратә ҟазара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иаԥҵоу 80 усумҭа рыла. Аибашьрагьы аҭынчрагьы аарԥшуп ҟазарыла рҳәон ацәыргақәҵа иаҭааз. Иарбан сахьазаалак иамоуп ахатә ҭоурых, урҭ еилыхха иаадырԥшуеит аибашьра аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡатәи аҭынч ԥсҭазаара. Ацәыргақәҵа аартызаауеит 10 мш рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Сергеи Демианов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рымчала еиҿкааз ахәылԥаз мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аконцерт еиҿыркааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеии Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз аҳәса рассоциациеи. Ахәылԥаз иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз афырхацәа ранацәа. Аконцерт аартын аибашьра аамҭазы зегь бзиа еицырбоз ашәа «Аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу ала». Убас ашәақәа еицынарыгӡон аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи аҳәса аветеранцәеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан рхы иамеигӡакәа зашьцәа ирывагылаз роуп ар рымаҭәа зшәызҵаз афырԥҳәызбацәа. Аибашьра аветеранцәа еиҿыркааз ахәылԥаз аԥхарра аҵан имҩаԥысит. Аибашьра аветеранцәа злахәыз аныҳәатә концерт шәҳарбоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы. Аҟәа аҽазыҟанаҵоит ақалақь ахақәиҭтәра амшныҳәа азгәаҭара. Мызқәак ирылагӡан еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿкаауп. Иумбарц залшом ақалақь ахаҿра аҽшеиҭанакыз. Аҟәа асасцәа рыдкылара иазыхиоуп. Аусура иаларгоуп аҳҭнықалақь асааҭ хада, ахаҿра ырԥшӡоуп аколоннада, еиҭашьақәыргылоуп Аҟәатәи ашьхаҿ иҟоу аӡыршә. Абарҭқәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа хацыркын Аиааира мшныҳәа азгәаҭара мызқәак шакыз. Убас ақалақь иасимволу асааҭқәа реиҭашьақәыргыларазы ақалақь биуџьет аҟынтә иазоужьын аԥара. Мызқәак рыла уи зықәгылаз аконструкциа ԥсахны амеханизм ҭаргылан. Иҳәатәуп, убри иаан иара иамаз ахаҿра шеиҭакмыз. Иахьа ақалақь ауааԥсыра рыбла зыргәырӷьо арҭ асааҭқәа аус руеит. Ус имариаӡамызт аҟаҵара, избанзар, крахы зхыҵуа сааҭуп, иара еиқәзыршәо аспециалистцәа рыԥшаарагьы мариаӡамызт, аха дара ирылдыршеит, абри ақалақь аргыларатә ҟәша ирылдыршеит аспециалистцәа ԥшааны, еиқәыршәаны зегь аҟаҵара. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, сынтәатәи ашықәс рзы иҟарҵараны иҟаз рхықәкы зегьы шынарыгӡаз атәы. Раԥхьа иҟарҵаша аусқәагьы шырацәоу, изҵаара хаданы ишышьҭырхуа, амшцәгьақәа раан ихыҵуа аӡыцрыҵқәа ауааԥсыра ирыҵамло аҟаҵара. Ари имариам усуп, аха урҭ рырҽеира ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит Ҳаразиа. Иагьааҳҵаргьы зегьы акоуп, абри макьана аҭыԥ иаҳзықәымҵаз асҭа ауаа ирыҵамло аҟаҵара. Уажәы асметақәа рыҟаҵара ҳаҿуп, наҟ-наҟ, абри нкылашьак аиуазар ҳәа иҵегьы иҟаҵатәу рацәоуп, аӡқәа есымша ихыҵцыԥхьаӡа агәам рацәаны иааргоит, иумрыцқьар, наҟ-наҟ иҵегьы ирацәаны ихыҵуеит азыҳәан, даара аџьабаа рбоит, Ҷанба амҩаҿы инхо ауааԥсыра басла аӡы анхыҵлак, убраагь ҳаҿуп аспециалистцәа ааганы, иҵегьы иҟаҳҵарц иҳалшои, имаҷхарц азыҳәан зынӡа уи, нас, аԥсабара ҳа иаҳзынкылом, аха уи аҩыза ахҭысқәа маҷхарц азыҳәан иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп, избанзар ауаа цәгьала иаргәаҟуеит уи. Аҟәа ақалақь ахаҿра асимволқәа ирхыԥхьаӡалоу амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу аколоннада арԥшӡаразы аусурақәа мҩаԥган, ишьыхан ацгәы анаҩс ишәын. Иахьазы Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра амш азгәаҭара иазыхиоуп. Уи аҳаҭыр азы имҩаԥысраны иҟоуп еиуеиԥшым аныҳәатә уснагӡатәқәа. Зегь рыла ҳазхиоуп, амероприатиа дуқәа ҳгәы иҭоуп, аҽны ашьыжь инаркны хәлаанӡа имҩаԥыслоит, хабалакь филармониаҿоума, аԥшаҳәаҿоума, концертқәа рацәаны имҩаԥгахоит, ауаа зегьы, аибашьра иалахәыз ауаа, иалахәымызгьы, ирдыруазароуп, ҳазхысыз, ҳажәлар зхысыз, убри иахәаԥшны ԥхьаҟа ицаларц азыҳәан, убригьы ааӡагоуп. Сгәы иаанагоит, ибзианы ҳаԥылоит ҳәа. Зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, схы иархәаны, 25-тәи ашықәс аибашьра ашьҭахь. Сгәы иаанагоит, ари нахыс иҵегьы ҳҳәынҭқарра аизҳара иоуп ҳәа. Аибашьра ҟалаанӡа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра зҭаауаз акы акәны иԥхьаӡан Аҟәатәи ашьха. Араҟа акәын рыԥсшьара аамҭагьы ахьырхыргоз. Аха иахьа арахь иааиуа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҳҭнықалақь ахадара Аҟәатәи ашьха рыцқьаразы изныкымкәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаахьан. Уимоу, уаҟа иҟоу аӡыршә аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари аӡыршә аус адыруит. Иахьа арахь иааиуа инатәаны рыԥсы ршьартә еиԥш алшара рымоуп. Иара ахаҭа аӡыршәга, ара атрубақәа ԥсахтәхеит, 540 метра атрубақәа ҿыцны ишьҭаҳҵеит, иара ихазгало, аӡы хазгало амоторгьы ҿыц аахәатәхеит, аха уигьы дара економиа иҟарҵаз аҟынтәи ауп, коммунальная служба економиа иҟарҵаз аԥарала иҟарҵеит, хыхь, абиуџьет ахыхь иацҵаны аԥара наҳамхаӡеит. Иаҳҭахуп ақалақь иқәынхо ауааԥсыра абраагьы ԥсшьарҭа ҭыԥс ишьҭырхырц азыҳәан, избанзар ара аҳауа цқьоуп, ҭынчроуп. Уажәшьҭарнахыс ари аҭыԥ акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа ахылаԥшлоит, аха иагьа ус акәзаргьы, досу иаҳуалуп ҳакәша-мыкәша агәам камыжькәа ацқьара ацклаԥшра. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит афбатәи аҿартә арттә фестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира» зыхьӡу. Есышықәса мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуа арт-фестиваль сынтәа ҳтәылаҿы иазгәарҭо Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра амш иадҳәалоуп. Уи еиҿыркааит амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа. Иара убас ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә аҭынха ахьчареи рминистрра. Сынтәа имҩаԥысуа афбатәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль егьырҭ ашықәсқәа изларылукааша ыҟоуп. Уажәы уи азы иҷыдарахеит Аԥсны иазгәарҭо, ҳмилаҭ рзы иԥшьоу Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иахьақәшәаз. Убри инамаданы иара еиднакылаз аҭыԥқәа зегь русура азкын аибашьра аҭоурых. Афестиваль еиҿкааҩцәа иазгәарҭоит уи хықәкы хадас ишамоу аҿар рдыррақәа реизырҳареи ашәҟәы аԥхьара агәыбылра адыркреи. Аныҳәа ду ҵакыс иамоуп. Аныҳәа акьыԥхь азку аиҿкаара. Иара убас аԥхьара аларҵәара. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ицәырҵыз атехнологиа ҿыцқәа, асмартфонқәа, интернет, егьи уҳәа иҟоуп, уахь еиӷьазшьо ашәҟәы ахь рҽадымҳәалаӡакәа уахь инеиуа. Насгьы уи жәларбжьаратәи зҵаара дуны иҟалеит, избанзар, акьыԥхь иахьабалак, аԥхьара иахьабалак икаҳауа иалагеит. Убри аҟынтәи адунеи аҿгьы ирыӡбеит абри буккроссинг ҳәа иҟоу. Ҳара ҳҿгьы уи апроблема цәырҵит, ишыжәдыруа еиԥш, аԥхьаҩ дадыԥхьалатәуп абиблиотека ашәҟәышьҭаҵарҭақәа рҿы. Хықәкыс иамоу убри ауп. Аспорт, амилаҭқәа рхеилакқәа уҳәа афестиваль аҟны еиҿкаан имаҷымкәа хырхарҭала еиуеиԥшмыз аҭыԥқәа. Амузеи аҭыԥ атәы ҳҳәозар, уаҟа Дырмит Гәлиа алитература-мемориалтә ҩны-музеи аусзуҩцәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рфотосахьақәа ааргеит. Урҭ рыбжьара иҟан аибашьраан иҭахаз ашәҟәыҩҩцәа рыхшара рфотосахьақәагьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи арт-фестиваль ахь инагаз аекспонатқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз еиҳарак абџьар ауп. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы иаҳдыруеит, рыдгьыл ахьчара азыҳәан ажәытә нахысгьы аибашьра ишаҿу, рыдгьыл ахьчара ишаҿу, убри аҟнынтә иаарԥшуп ара археологиатә экспонатқәа иҿыцны нас иҳамақәоу амузеи аҿы иҿыцны иҟаҵоу аинсталлиациа уҳәозар, убарҭ ажәытә абџьарқәагьы убас 19-тәи ашәышықәса абџьарқәа. Афестиваль аҿы еиҿкаан лаԥшылатәи аҟазареи амилаҭтә напҟазареи рҭыԥ, уаҟа ицәырган еиуеиԥшым анапкымҭақәеи асахьақәеи. Алитературеи абиблиотекеи рҭыԥ аҿы Аԥсны ашәҟәҭыжьырҭа аҟынтәи ашәҟәқәа цәырган, урҭ аусмҩаԥгатә ахь иааиуаз хәыда-ԥсада иргар ауан. Уи анаҩсгьы ари аҭыԥ аҿы имҩаԥган «Зыԥсы ҭоу ажәа» захьӡу аицлабра, уи аҿы ҳтәыла араионқәа рҟынтә иааз ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Сара сшамхәа сызшаз ухьышьаргәыҭа сакәыхшоуп. Суҳәоит, сажәра умырцәгьарц, сыҷкәынцәа улаԥш хаа рхыз. Сара исҭахуп урҭ ркәырбан схы аҟаҵара. О, Анцәа ду, сумыҳәеит, исҳәаз доуҳазааит, амин акәзааит, ухьышьаргәыҭа сакәыхшоуп. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал Евстафиа Ԥсилтәи ихьӡала ауахәама аргыларазы арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ишеиҿкааз ацәашьқәеи аԥшьасахьақәеи аиашатә динхаҵара асимволқәеи ахьырҭиуаз аҭыԥ. Урҭ ирыҭныҵуа аԥара ауахәама аргыларахь ишьҭхоит. Уи иацәыхарамкәа еиҿкаан Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазкны иҭыжьыз амхылдызқәа ахьырҭиуа аҭыԥгьы. Урҭ ирыҭныҵуа аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» ихыԥхьаӡалахоит. Иара убас Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа ицәырыргеит Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ртәы зҳәо акьыԥхь ҭыжьымҭақәа. Арт-фестиваль аҭааҩцәа ирыман алшара амилаҭтә библиотека ицәырнагаз ашәҟәқәа рҟынтәи ргәы иақәшәоз алԥшаа анагара, ус ҟазҵазгьы рацәаҩуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри еиҿызкааз зегьы. Уи ҳара ҳзы даара гәахәара дууп, алшара ахьҳамоу абас ашәҟәқәа ргара. Сара изгеит, иаҳҳәозар, Алықьса Гогәуа ишәҟәы «Ас ду», нас ироман. Ари ароман са сазааҭгылаӡом, уи аҵакы зду, изырҭбаау усгьы изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иара, иашоуп, урысшәалоуп изыҩу, аха аԥсышәала исымоуп азы, шьҭа урысшәала изгеит, еизызгоит. Анаҩс изгеит Шамиль Ԥлиа ишәҟәы «Алахьынҵа». Анаҩс, нас, иаҳа сзанааҭ абызшәа излазааигәоу ала, изгеит аԥсуа бызшәа асинтаксис. Афестиваль аҿы иқәгылеит ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ахәыҷқәа, аҟазаратә коллективқәа, хаҭалатәи анагӡаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Демианов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла ақәа леир алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.